Oke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera kita ucapkan kepada semua yang sudah hadir atau bergabung baik melalui Zoom ataupun melalui Facebook. Saya Irwan Ahmad Darwis dari ISTEC, International Institute of Islamic Thought and Civilization, atau Institut Antarabangsa Pemikiran dan Tamadun Islam, Universiti Islam Antarabangsa. Terima kasih kepada ATMA, Institut Alam dan Tamadun Melayu, Universiti Kebangsaan Malaysia, dan juga para PATMA, perpustakaan yang mengadakan acara ini bekerjasama dengan ATMA, yang telah menjemput saya untuk hadir sebagai moderator pada kesempatan ini, dan merupakan satu kebahagiaan dan penghargaan kepada saya untuk hadir pada pagi ini. Baik, dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim kita mulai acara ini. Selamat bergabung bagi yang berkesempatan pagi ini. Walaupun penyakit COVID 2019 ini masih mengganggu kegiatan kita, jadi mudah-mudahan semua tetap berhati-hati, dan kami pun di sini ikut arahan kerajaan, menjaga jarak. Semoga kita semua yang hadir di sini terselamat dari gangguan penyakit menular ini. Karena ini ada acara Minang, jadi saya awali dengan Minang sedikit. Nanti akan saya terjemahkan. Assalamualaikum pembuka kato, Bismillah pemulai karajo. Sabih biasa dibilang, Al-Fatihah biasa dibaca, sabarih kato ndak hilang, sapatah kato ndak lupung. Baitu caro orang Minangkabau. Artinya, Assalamualaikum pembuka kata, Bismillah pemulai kerja. Sabih itu tasbih, tasbih. Biasa dibilang, dikira. Al-Fatihah biasa dibaca, sebaris kata tak hilang, sepatah kata tak lupa. Begitulah cara orang Minangkabau. Nah, artinya Minangkabau itu tidak ibarat kuku dengan daging, ibarat tebing dengan aur, dengan Islam. Lahirlah adat bersandi syarat bersandi kitabullah. Kemudian menurut ceritanya itu dilahirkan ketika Sumpah Sakti Bukit Marapalang, ketika perang Padri antara Padri dengan tokoh adat. Tapi ada pula yang mengatakan sebelum itu. Jadi itu menggambarkan juga bahwasanya kita kurang peduli dengan sejarah. Kalau ada sejarah, kita peduli dengan sejarah, pertikaian itu tidak akan terjumpa. Baik, di dalam kesempatan ini saya berdua dengan Profesor Madya, Datuk Paduka Dr. Muhammad Rusli bin Saluddin. Nah, beliau ini dilahirkan di kampung Dioh Kecil, Kuala Pilah, Negeri Sembilan, Darul Khusus pada 25 September 1962. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Kuala Pilah dan Sekolah Menengah Zakba di Kuala Pilah juga, Negeri Sembilan, dan berkelulusan ijazah sarjana muda sastra kebujian dan diploma pendidikan, diploma psikologi counseling dari Universiti Kebangsaan Malaysia di sini. Kemudian pada 1987 beliau ditawarkan mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Batu Kikir, Jempol, Negeri Sembilan, dan bidang pengajaran beliau adalah kesusastraan, bahasa Melayu dan sejarah. Kemudian pada tahun 1996 beliau telah melanjutkan pelajaran di peringkat sastra sarjana, in master, dalam bidang sastra. Pada tahun 2000 beliau telah melanjutkan di master juga di UKM di Universiti Kebangsaan Malaysia, dan kemudian pada tahun 2000 melanjutkan pelajaran ke peringkat Doktor Falsafah di Universiti Kebangsaan Malaysia, ya? Ya, di Universiti Malaya. Universiti Malaya, di Universiti Malaya.
dan beliau pernah menjawat sebagai Ketua Jabatan Bahasa dan Timbalan Dekan di Penyelidikan di Fakulti Bahasa dan Komunikasi Universiti Pendidikan Sultan Idris Tanjung Malim, Perak. Dan kemudian juga beliau pernah menjawat jawatan sebagai pengarah. Kalau pengarah ini di Indonesia sebagai direktur, director di Institut Peradaban Melayu Universiti Sultan Idris Tanjung Malim. Nah, sekarang beliau sebagai pensyarah di Fakulti Bahasa dan Komunikasi, dan kemudian sebagai pensyarah di Fakulti Bahasa dan Komunikasi UPSI. Sekarang sebagai fellow penyelidik di ini. Banyak nih kalau saya baca semuanya. Beliau ini adalah orang yang berpengalaman di dalam kebudayaan, dan saya mengenal beliau ini sebagai pakar tromba, yaitu tromba ini di dalam bahasa di Minangkabau di sana tambo. Jadi beliau pakar tambo dan sangat menguasai dalam bidang itu, petata petiti dan banyak lagi. Dan beliau adalah seorang tokoh Melayu, tokoh budaya di Malaysia, khasnya yang menguasai tentang tambo-tambo Minangkabau ya, teman. Itulah dengan perkenalan mengenai tokoh kita pada pagi ini. Kemudian yang kedua, sekarang ini saya berada di ATMA, Institut Alam dan Tamadun Melayu Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan ini banyak membuat kerjasama dengan universitas di Indonesia, termasuk dengan Universitas Andalas. Banyak ramai dari siswazah ataupun dari beberapa universitas di Minangkabau di Sumatera Barat. Dari Melaka ke Shah Alam nak menuju ke Kampung Baru, banyak ditemui kenderaan di lebuh raya. ATMA adalah Institut Alam Tamadun Melayu, letaknya di Universiti Kebangsaan. Jadi kalau ada kawan-kawan di Indonesia yang ingin belajar di ATMA, pengkhususannya di kebudayaan Melayu, silakan. Seterusnya saya ingin menyampaikan lebih dahulu mengapa program ini diadakan. Saya diberi bahan dari kawan-kawan di ATMA. Tujuan atau objektif dari acara kita pagi ini adalah perkongsian pengetahuan dan kepakaran ahli akademik ATMA dalam bidang pengajian alam dan tamadun Melayu. Kemudian untuk pendokumentasian tacit knowledge ahli akademik ATMA sebagai rujukan masa hadapan dalam bidang alam dan tamadun Melayu serta bahasa Melayu. Kemudian nilai tambah kepada perkhidmatan perpustakaan alam, kepada perpustakaan alam dan tamadun Melayu. Nah, kemudian nama program ini seperti yang sudah kita promosikan sama ada melalui Facebook ataupun melalui WhatsApp, adalah isu-isu dalam adat perpatih dan jalan penyelesaiannya. Nah, anjuran Perpustakaan Alam dan Tamadun Melayu dalam kerjasama Institut dan Alam Tamadun Melayu atau ATMA. Saya rasa hanya itu yang perlu saya bacakan berkenaan dengan nama program kita ini. Selanjutnya, sebelum saya masuk ke ini, saya bacakan sedikit dulu intronya. Pada portal rasmi Kerajaan Negeri Sembilan, dinyatakan bahwa adat perpatih adalah amalan hidup yang jauh lebih lama daripada common law, yang hanya bermula sekitar tahun 1066 Masehi. Adat perpatih ini berasal dari alam Minangkabau, diterima pakai di Negeri Sembilan, yang telah dibawa oleh para perantau Minangkabau yang mula menerokai wilayah ini sekitar abad ke-12. Walaupun adat perpatih yang diamalkan oleh masyarakat pedalaman Negeri Sembilan telah melalui proses pengubahsuaian, namun dasar
adat ini masih kekal, yaitu menjuraikan keturunan berdasarkan sistem nasab ibu atau matrilineal. Adat alam Minangkabau bersumber dari dua adik-beradik berlainan bapa, yaitu Datuk Temanggungan dan Datuk Perpatinan Sebatang, yang kemudian melahirkan dua sistem kelarasan. Kalau di sana dipanggil Lareh Nanduo, laras yang dua, yaitu Bodi Caniago dan Koto Piliang, yang mengatur kehidupan dan masyarakat di Minangkabau. Dan melalui pemufakatan antara kedua-dua orang pemimpin ini, yang ditandai dengan batu batikam dan batu baliang. Nah, batu batikam ini ramai orang yang tahu. Setiap wisatawan ataupun pelancong mesti datang ke batu batikam. Tapi batu baliang ini baliang sebenarnya. Jarang orang yang tahu. Saya sudah tahu. Saya sudah pergi ke sana dan saya mendapatkan maklumat ini dari yang berbahagia Tan Sri Dr. Aisyah Timur. Orang sana pun jarang yang tahu. Nah, ini masalah sejarah juga ini, Dok. Selanjutnya sedikit lagi saya bacakan. Di Negeri Sembilan, kedua laras ini digabungkan menjadi satu adat Perpati. Dan adat Perpati Negeri Sembilan adalah variasi daripada adat alam Minangkabau yang melestari kehidupan masyarakat tempatan melalui prinsip kerukunan hidup termasuk dan konsep dan amalan budi, undang-undang, perlembagaan, kuasa adat, kepentingan hartanah, kekeluargaan, alam semula jadi, aspek-aspek kehidupan yang lain. Dan adat Perpati adalah satu sistem kemasyarakatan yang lengkap. Sistem ini tidak statik tapi dinamik kerana memberi ruang, peluang dan peraturan untuk mengubahnya mengikut masa, keadaan dan zaman. Kedinamikan adat ini termaktub di dalam perlembagaan yang dipaparkan dalam bentuk pertata petiti. Misalnya, baik diterima dengan mufakat, buruk ditolak dengan rundingan, tak ada yang keruh yang tak jernih, tak ada yang kusut yang tak selesai, usang-usang diperbaharui, lapuk-lapuk dikajangnya. Prof, begini, seperti yang sudah kita cuba untuk melihat intro tadi sedikit tentang adat Perpati ini, sejarahnya, bagaimana datang ke Negeri Sembilan, dan kemudian bagaimana terjadinya pengubahsuaian di Negeri Sembilan itu. Nah, kembali kepada topik yang kita sudah rancangkan, yaitu isu-isu dalam adat Perpati dan jalan penyelesaiannya. Nah, agaknya apa isu-isu yang betul-betul menjadi muncul ke permukaan yang berkaitan dengan adat Perpati ini? Sama ada, tentu Datuk lebih banyak melihat permasalahan ini di Negeri Sembilan. Ya. Kalau di sebelah di sana, saya sudah coba untuk menanyakan kepada kawan-kawan budayawan, tidak begitu banyak yang isu-isu timbul. Tapi bila saya di sini, saya memang banyak mendengar isu-isu semisal masalah hartanah, masalah nasab tadi yang dikatakan tak sesuai dengan ajaran Islam. Agaknya apa itu isu-isu itu, dan macam mana nanti kita menyelesaikannya? Bukan kita menyelesaikan, memberikan satu input-input terhadap permasalahan ini. Silakan. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dirwan dan rakan-rakan yang ada di Minang. Yang kalau tidak kerana COVID, rasanya dah selalu berulang-alik di sana rasanya. Terutama ke 50 Koto dan kawasan-kawasan lain. Sebelum COVID, kami ada merancang nak tidur di kampung sebulan, nak hidup dalam suasana kampung itulah. Jadi dia begini sebenarnya. Kalau kita lihat suasana di Negeri Sembilan dan suasana apa yang berlaku di Minangkabau, yang sebenarnya hampir-hampir sama. Dan ada banyak persamaannya yang sebenarnya. Dan saya suka melihat apa yang berlaku dahulu. Saya masih teringat ketuku ketakal kedua si keladi moyang. Kita ini sesuku seasal, kita ini senenek moyang. Saya ingat lagi dia sebenarnya. Dan kalau ada usaha-usaha untuk nak merubah benda ni, sebab benda itu adalah sejarah. Ya, benda itu adalah sejarah. Saya selalu cakap di mana-mana, ibaratkan kalau saya
mengambil bunga daripada rumah jiran sebelah. Di rumah jiran sebelah, saya bawa balik bunga tu, saya tanam, gunakan pasu saya sendiri, tanah saya sendiri, baja sendiri, saya cantikkan bunga itu, dan saya boleh katakan itu bunga saya. Tetapi bunga itu saya ambil atas budi bahasa jiran di sebelah. Begitu juga kalau kita lihat adat Minangkabau itu sendiri, yang datangnya daripada Boti, Caniago, Koto, Piliang. Bila datang ke Negeri Sembilan, datang daripada banyak arah. Misalnya kalau kita lihat suku Seri Lemak, kalau yang ada di Negeri Sembilan dipanggil suku Seri Lemak, walhal dia datang daripada Seri Lemak itu sendiri. Maknanya di Negeri Sembilan dia ada dua, suku Seri Lemak Minangkabau yang betul-betul datang daripada Minangkabau. Minangkabau terus ke Negeri Sembilan. Dan satu lagi suku Seri Lemak Pahang misalnya, dia ke Negeri Sembilan, lepas tu ke Pahang, dia pusing balik ke Negeri Sembilan. Itu antara. Dan pada saya, kalau ada perbezaan pun, pada saya itu yang sebenarnya soal-soal ranting. Dan perbezaan itu yang sebenarnya mengokohkan lagi suasana ukhuwah dan hubungan antara Minangkabau dan di Negeri Sembilan itu sendiri. Malahan kalau saya nak buat satu gurauan, Tan Sri Isa Samad dalam satu ucapan di Seremban, Bandar Berkembar, Bukit Tinggi dengan Seremban kalau tak silap saya, Tan Sri Isa cakap, kalau nak merapatkan lagi hubungan, elok ada perkahwinan antara orang Negeri Sembilan dan orang Minangkabau. Itu kata Tan Sri Isa. Saya tak berani nak cakap lah benda tu. Saya sebut balik benda tu. Jadi balik kepada persoalan isu tadi, yang sebenarnya kalau kita nak kata isu, dia bukanlah isu, tetapi yang sebenarnya itulah yang timbul. Kalau kita lihat sekarang ni, lembu baru, pedati baru, lembu masuk Kota Melaka, multimedia koridor baru, pusaka lama, usah kita lupa. Maknanya pusaka lama itu, bagaimana kita mentafsirnya, bagaimana kita membudayanya, bagaimana kita mengamalkannya di era digital ini. Saya pernah berbincang dengan Tan Sri Dr. Rais Yatin, yang sudah saya anggap sebagai ayah yang sebenarnya, mendidik anaknya sendiri. Dr. Rosli katanya, kalau dari segi ceramah dah banyak, wacana dah banyak, buku dah banyak, semua dah banyak. Masalah kita sekarang di Negeri Sembilan ini katanya ialah pembudayaan. Bagaimana benda itu dibudayakan secara berstruktur, secara bersistem. Jadi saya sempat turun lapangan. Apabila saya dapat tajuk ni, saya rasa dah sebulan lebih, dekat nak 2 bulan saya turun lapangan. Sebelum tu saya turun juga lapangan, dan saya interview banyak orang, ramai orang saya interview. Kebanyakannya selari dengan apa yang saya cakap. Semalam saya interview seorang imam, tak payah saya sebutlah siapa nama imam itu. Saya kata, bagaimana pandangan imam tentang masa depan adat pepatih di Negeri Sembilan. Dia kata, kalau tak dibudayakan secara betul, kalau tak diamalkan secara betul, ia makin lama makin longgar. Dia makin lama makin diketepikan. Itu yang dicakapnya. Dan banyaklah isu-isu yang disebutnya. Misalnya kahwin satu suku. Kalau di Negeri Sembilan tidak dibenarkan kahwin satu suku. Kahwin satu suku itu diibaratkan sebagai, bukan ibarat, dah anggap saudara ya sebenarnya. Jadi tak dibolehkan. Tapi hari ini di tempatnya kahwin satu suku itu sudah menjadi kebiasaan. Sudah tidak ada diadatkan balik, dibetulkan balik keadaan-keadaan itu. Dan kemudian kalau menurutnya adat tersebut tidak dibudayakan kepada generasi muda, tak dibudayakan. Jadi maknanya tidak ada satu suasana, tahu nang kecil pada nang besar, tahu nang besar pada nang dulu-dulu, tahu nang dulu-dulu pada nenek moyang.
dah tak ada lagi. Sudah agak longgar. Kalau ada, ianya bertompok-tompok. Bertompok-tompok maksudnya dalam suasana yang tertentu. Misalnya ada kenduri sikit, barulah nak bercakap soal adat, ya, barulah nak bercakap soal budaya. Dan kemudian saya interview beberapa orang lagi. Contoh katanya, adat menjemput pengantin sudah tidak ada lagi. Adat menjemput pengantin. Kalau di Negeri Sembilan, kalau macam saya berkahwin, sebelum saya pergi menikah di rumah isteri saya, bakal isteri saya akan dijemput oleh orang semenda di sebelah isteri, akan dijemput. Dan ada upacaranya. Ini bukan menyusahkan, ini nak menunjukkan betapa tingginya adab, betapa tingginya sopan. Orang semenda itu dianggap tinggi dalam kedudukan adat pepatih. Saya pergi ke 50 kota. Ya, saya teringat ada beberapa orang, Datuk Adat sana berkata, kalau nak cantik dalam sesuatu institusi adat di tempat tersebut, atas dasar kerjasama orang semenda. Itu penyatuan orang semenda itu sendiri untuk mengangkat adat yang ada di situ. Itu yang dikatakan berlopak-lopak bak sawah, beruang-ruang bak durian, berumpuk seorang satu. Umpuk orang jangan diambil, umpuk sendiri jangan diserahkan. Itu yang dapat saya lihat. Dan kemudian dalam situasi yang lain, saya interview lagi beberapa orang. Antara isu yang timbul di situ, tanah-tanah adat sudah terbiar. Saya minta ampun, saya minta maaf, saya bukan nak membuka pekung di dada. Tetapi sistem adat di Negeri Sembilan itu sudah kokoh, sudah ada dasarnya, sudah dibuat secara betul. Tetapi apa yang saya sebut ini ialah sebagai penambahbaikan. Kata responden yang saya interview, ya, tanah adat sudah tidak dikerjakan. Ya, kebanyakan tanah adat sudah disewa kepada penanam padi daripada luar. Kemudian tanah adat di kampung-kampung sudah diusahakan oleh orang Rohingya, orang Bangladesh, orang Burma. Orang Melayu yang mengusahakan boleh dibilang dengan jari. Jadi apabila tidak diusahakan, bagaimana sistem adat pepatih itu boleh berlangsung dengan baik? Sebab sistem bulat air tengah dek gopong, bulat kata tengah dek pakat, berlangsung daripada sawah padi. Ya, musyawarah tu, ya, bersatu teguh bercerai roboh di situ. Bila sudah tidak ada sistem padi, sistem kerjasama sudah tidak ada, ya, tuan-tuan dan puan-puan. Ini saya fikir masalah. Padahal benda tersebut bukan masalah besar sangat kalau kepimpinan adat tahu apa yang telah dibuat oleh kerajaan. Bantuan-bantuan pagar, benih, lepas tu baja, ya, lepas tu ada dana-dana yang tertentu. Banyak di Jabatan Pertanian. Kenapa kepimpinan tidak melihat benda ini? Sebab itulah kena musyawarah dalam suku, dalam adat, meneliti siapakah anak-anak buah golongan muda yang belum bekerja, mohon pada pihak kerajaan, lepas tu digunakan tanah-tanah adat yang ada, ya, dikerjakan secara skala yang besar. Dan kemudian boleh juga dibuat secara koperasi. Maknanya kita mengeluarkan barang dan kita menjual benda itu kepada golongan suku kita, dan kita jual juga kepada orang lain. Jadi dari sudut ekonomi, kalau dari sudut ekonomi ini tidak diperkokohkan, jadi kita akan jadi meminta-minta. Kalau kerajaan tak bagi, benda ini tak berjalan. Syukur Alhamdulillah, kerajaan negeri menyediakan dana yang cukup besar dalam soal adat di Negeri Sembilan. Term yang pertama dulu, kalau tak silap saya, 500,000. Term yang kedua sekarang 500,000. Ya. Sebelum masuk ke yang kedua tadi, saya membaca dari penjelasan Datuk tadi, bahwasanya masalah tanah yang terbiar, yang sekarang sudah diusahakan oleh bangsa yang lain, sudah ada
penyelesaiannya sudah disampaikan tadi. Ya. Bagaimana pula dengan pembudayaan yang seperti yang disampaikan oleh Tan Sri Rais Yatim itu? Macam mana penyelesaiannya? Baik, dari segi pembudayaan adat itu sendiri, kita ketandusan bahan dalam bentuk buku, dalam bentuk digital. Sebab itu terima kasih kepada pengarah Patma mengambil daya usaha benda-benda yang macam ni dijadikan satu rakaman, ya, sebab bahan-bahan ini dijadikan rujukan. Kalau di Atma ada satu ruangan portal yang ada kaitan dengan adat pepati ini. Benda-benda ini perlu kita war-warkan. Kalau kita tak war-warkan benda ini, susah yang sebenarnya. Dan kemudian bahan-bahan yang seperti ini perlu diamalkan, perlu dijelaskan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ya, saya bukan nak kata Minangkabau okey, Negeri Sembilan tak okey, tetapi kita ini satu rumpun. Kalau perlu, kita kena kembali kepada penstrukturan. Maknanya ada satu lembaga kerapatan adat Negeri Sembilan itu sendiri. Dan saya faham, dan saya minta ampun, saya minta maaf yang sebenarnya. Kita sudah ada Dewan Keadilan dan Undang. Itu kita tidak boleh ganggu. Itu wajib benda itu. Dan kita perlu ada satu badan. Dan saya tahu Museum Seremban sudah buat kerja yang cukup baik. Tetapi kita perlu strukturkan dengan betul. Ada penyelidiknya, ada pegawai-pegawainya, dan ada sistem yang cukup cantik dalam tu. Bagaimana nak menyebarluaskan bahan itu. Dan kemudian Lembaga Kerapatan Adat Negeri Sembilan ini sebagai satu badan membekalkan bahan. Dia tidak boleh turut campur dalam adat istiadat di Negeri Sembilan. Ini saya nak jelaskan betul-betul. Jangan diviralkan nanti kata Datuk Rosli dah cuba nak memberi satu fahaman baru. Bukan. Saya faham. Kita ada Dewan Keadilan dan Undang. Dan setiap luar dia ada penghulunya, dia ada datuk lembaganya. Saya faham. Sangat faham. Kita tidak ganggu tu. Jadi kita ni Lembaga Kerapatan Adat Negeri Sembilan ini menyediakan bahan dan kemudian memberi latihan. Ada kursus-kursusnya, peringkat sijil, kalau boleh peringkat diploma, peringkat ijazah pertama, master, PhD. Jadi semuanya ada. Kalau tidak mampu dijalankan, kita kerjasama dengan UKM, UPM dan badan-badan yang lain. Sudah sampai masanya kena buat seperti itu. Dan kemudian satu lagi, masyarakat hari ini nakkan bahan itu secara cepat. YouTube, WhatsApp, dan kemudian bahan-bahan melalui Facebook. Itu perlu dibudayakan betul-betul. Kalau semuanya sudah dapat bahan yang sebenar, maka tidak akan timbul masalah, tidak akan timbul isu. Dan satu lagi, jangan kongkong untuk perbahasan. Perbahasan itu penting. Sebab musyawarah. Sebab Datuk Pepatih pun dah bagi tahu bahawa musyawarah itu penting. Lubuk akal, lautan budi. Sebab dalam adat pepatih ini, kalau dikumpal selebar kuku, kalau dibentang selebar alam, walau sebesar biji labu, langit dan bumi ada di dalam. Jadi perlu diwar-warkan. Tan Sri sekejap. Tan Sri Rais Yatim pernah mengeluarkan satu perkataan dan lekat dalam fikiran saya. Datuk Rosli katanya, jangan jadi geregeh kucing ke bondo, katanya. Geregeh kucing ke bondo ni kata Tan Sri Rais. Maknanya kita nak kejar satu benda tu. Dah sampai ke bendul ujung, dah dapat, lepas tu kita relax ya. Tidak ada usaha untuk meneruskan lagi. Itu maksudnya dikaitkan dengan pembudayaan. Ya. Jadi ada sudah dua masalah budaya dan kemudian masalah tanah. Nah, saya teringat dengan apa yang Datuk sampaikan tadi itu, bahwasanya adat Minangkabau itu tidak estetik. Ya. Itu tergambar di dalam petata petitinya, basilang kayu dalam tungku. Di sinan api mangkoide. Maknanya bersilang dulu kayu dalam tungku itu, baru api boleh hidup. Jadi kalau disusun kayu itu macam ni, api tak boleh hidup. Maknanya perbincangan, pertelingkan dalam makna perdebatan di dalam satu ini, itu dianjurkan di dalam
adat Minangkabau dan itu tidak boleh merasa kalau kalah dan menang sebab mencari satu penyelesaian yang terbaik. Jadi saya setuju dengan apa yang Datuk sampaikan tadi, bahwasanya dalam kebudayaan Minangkabau itu tidak maknanya tidak statik. Jadi dia fleksibel, boleh ini kan, tapi dengan aturan-aturan tertentu. Ada lagi di dalam berkomunikasi namanya langgam kato nanampe, kato mendata, kato menurun, kato mendaki, kato melerang. Mendata itu kalau kita bercakap dengan orang yang seusia, kemudian mendaki kepada orang yang lebih tua, menurun kepada orang yang lebih muda, dan kemudian melerang itu bahasa yang kiasan, yang tak boleh kita sampaikan kepada bos, kepada siapa, tapi kita sampaikan ini. Dan kiasan ini di dalam bahasa, di dalam Minangkabau yang saya tahu saya adalah bahasa-bahasa yang bila disampaikan orang tak tersinggung, dia boleh menerima. Baik Tok, silakan. Selanjutnya apa lagi kira-kira isu selain tadi pembudayaan, kemudian tanah? Nanti saya juga akan share macam mana di Minangkabau sana. Okey. Jadi saya nak sambung lagi sebenarnya. Saya sudah pasti habis saja program ini, ramai yang pro dan ramai yang kontra, terutama di Negeri Sembilan. Ya, mau tak mau saya terpaksa sampaikan. Kalau di Negeri Sembilan sudah disepakati, ya, terutama zaman Profesor Nur Halim Ibrahim, zaman Tan Sri Samad Idris, bahawa adat di Negeri Sembilan ni ada 3 katanya. Adat Minangkabau, lepas tu adat orang asal, dan satu lagi adat Siak. Ada 3 digabung jalinkan, maka itulah berlaku yang diamalkan di Negeri Sembilan. Okey. Dan kemudian pada saya ada lagi yang sebenarnya Rau, lepas tu Kampa, ada banyak lagi. Sebab di Negeri Sembilan ini sudah terhimpun banyak sebenarnya penyesuaian, tetapi dalam keadaan-keadaan tertentu ianya menonjol. Bisa kata dalam bentuk rumah, dalam bentuk rumah, kalau kita lihat, dan kadang-kadang menjadi pada saya isu tu isu remeh saja sebenarnya. Dan ada yang mengatakan rumah Negeri Sembilan ini adalah bumbung panjang, dan rumah di Minangkabau bergonjong, ada lontiak di atas. Pada saya selisih benda itu bukannya besar sangat sebenarnya, sebab berbulan-bulan, bertahun-tahun saya perhatikan rumah di Negeri Sembilan ada serambi dua, 1, 2 ujung, 2 serambi, dan kemudian ada 1 anjung di sini. Serambi 1, serambi 2, dan ada anjung di sini. Saya perhatikan rumah Minangkabau, dia memanjang di sini. Saya tengok ada juga ke depan, dan kemudian ada juga loteng di atas. Di Negeri Sembilan, di bumbung panjang, ada juga loteng. Jadi pada saya, perselisihan pandangan yang itu mengatakan ini Negeri Sembilan, ini Minangkabau, saya rasa itu tidak berapa penting sangat yang sebenarnya. Yang pentingnya kita ini adalah satu rumpun yang disatukan oleh budaya, adat, dan Islam itu sendiri. Itu kekuatan kita. Sebab saya perhatikan setiap bentuk-bentuk rumah itu ada falsafahnya yang tersendiri dan tidak mustahil. Saya pernah berbahas dengan Profesor Dr. Suryadi, rakan moderator kita hari ini, Dirwan. Yang pernah berbahas di Utimaya, menceritakan tentang Minang ini sebenarnya. Minangkabau, beliau sendiri berpandangan apabila keluar daripada Minangkabau berhijrah sampai ke satu tempat, akhirnya sampai ke Negeri Sembilan. Orang Negeri Sembilan ini memang agak terbuka untuk menyesuaikan diri dengan keadaan setempat. Itu yang berlaku di Negeri Sembilan itu sendiri. Berlaku penyesuaian. Kadang-kadang sudah tak nampak logat Minangnya kadang-kadang sebenarnya. Itu hebatnya Minang dan Negeri Sembilan menyesuaikan. Tapi di era digital ini itu dianggapkan benda yang ranting, itu yang dibahaskan, yang kadang-kadang didebatkan sehingga hangat.
Tak perlu yang sebenarnya. Kalau dibawakan ke agama, masalah khilafiah. Ranting saja. Ranting saja sebenarnya. Dan pada saya benda ini ada banyak kebaikan, dan benda inilah yang menjadi kokohnya kita untuk naik ke atas. Sebab pada saya adat pepatih ini ibaratkan sebatang pokok. Ada akarnya, ada batangnya, ada rantingnya, ada daunnya, dan kemudian ada pucuknya. Pucuk itu adalah syarat. Yang lain tu kita boleh ibaratkan macam-macam, pemimpin dan berbagai-bagai lagi. Maknanya kita jangan lari daripada syarat, dan kita jangan lari daripada adat dan budaya yang sebenar. Jadi ianya akan terus berkembang dan berkembang. Satu lagi saya nak cerita bahawa saya pernah ke Minang. Saya mengikuti kelas tingkat rendah dan tingkat tinggi. Dia ada satu subjek yang dipanggil budaya alam Minangkabau. Dia ajar betul. Di Negeri Sembilan sudah sampai masanya benda ini satu nilai tambah yang cukup bernilai tinggi. Saya bukan kata di Sembilan tak ada benda ni. Ada. Dalam bahasa Melayu, dalam sejarah, kerja-kerja khusus. Tapi yang itu biarkan berjalan. Tetapi kita perlu wujudkan satu subjek di Negeri Sembilan yang ada kaitan dengan adat pepatih. Sebab adat pepatih itu cukup hebat nilai-nilainya. Penakik pisau sigaun, ambil galah batang ditambung, solodang jadikan hiu, air nang setitik jadikan laut, tananan skopa jadikan gunung, alam terkembang jadikan guru. Jadi ini sangat mustahak kita wujudkan. Sampai masanya kita wajibkan di sekolah-sekolah. Bukan wajib lulus, mungkin itu perlu dipelajari. Sangat perlu ya sebenarnya. Saya fikir bukan isu, tetapi hampir nak ke isu lah agaknya. Dan ini pun sudah dibuat oleh museum, sudah dibuat oleh beberapa badan-badan yang lain. Misalnya museum sudah ada modulnya, dan benda ini perlu diperkokohkan lagi dan perlu dibincang dengan Kementerian Pendidikan, Jabatan Pendidikan, dan kalau di Institut Perguruan Raja Melewah Seremban, saya perhatikan sudah ada portal adat pepatih sedunia katanya. Dan saya dah pergi tengok, cukup cantik dan cukup bagus benda-benda macam ni. Jadi maknanya semua pihak berperanan untuk mengenengahkan benda-benda yang macam ni. Tidak perlu kita bertelingkah soal ranting yang macam kita sebut tadi yang sebenarnya. Kalau tak ada COVID ni, Pak Dirwan, sudah belayar ke sana sebenarnya, mencari bahan dan macam-macam lagi. Sebenarnya dari hubungan, saya melihat sebab saya Malaysia Indonesia macam isteri pertama, isteri kedua. Tapi tak ada isteri. Ibaratnya seperti itu. Jadi saya mempunyai dua negara yang tak asing bagi saya. Wabil khusus dengan Negeri Sembilan dan Minangkabau di sana. Minangkabau di sana kita panggil ranah. Di luar ranah itu kita panggil rantau. Jadi rantau Minang di Negeri Sembilan, rantau Minang di Pahang. Bagi kawan-kawan di Indonesia, Minangkabau di Indonesia, bahwa Minangkabau ini bukan di Negeri Sembilan saja. Ada di Pulau Pinang, ada di Pahang, ada di Perak, di Melaka. Tapi yang paling ramai penduduknya, paling banyak penduduk itu adalah di Negeri Sembilan. Nah, yang saya ingin kongsikan di sini bahwa kalau pakai perkataan kami di Minang, di ranah sana, itu merasa ada keterikatan batin dengan Dunsana atau saudara-saudara kita di Negeri Sembilan. Kalau ada sesuatu yang apa namanya kebaikan ataupun yang menonjol misalnya di Negeri Sembilan, misalnya kata seperti siapa namanya Datuk astronot kita ni, yang Muzaffar, yang dikatakan dari Minangkabau, dan beliau pun menyampaikan itu. Kami di sana merasa bangga. Maknanya apa yang terjadi di Negeri Sembilan bagi di Minangkabau ranah sana, ini juga saya tanya kepada kawan-kawan, kami bangga dengan adanya orang di sana. Tapi selama ini saya tengok sama ada Indonesia dalam konteks Indonesia ataupun Indonesia
kawan-kawan di sini tak memahami, tak mengetahui perkembangan di sana. Kalau dibawakan kepada skop yang lebih kecil, kawan-kawan di Negeri Sembilan juga tak memahami, tak mengikuti perkembangan di ranah Minang di sana. Nah, bagaimana ini boleh kita pertahukan? Seperti misalnya kalau ada permasalahan di sini berkenaan adat Perpati misalnya. Karena asalnya seperti yang sudah saya bacakan tadi dari portal Kerajaan Negeri Sembilan, asalnya memang dari sana ada Perpati itu, tapi tak ramai saya tengok kawan-kawan di sini. Mungkin Datuk salah sebahagian kecil lah yang datang ke sana. Setelah datang ke sana, pengalaman Datuk sendiri kan melihat ada perkembangan-perkembangan, ada input-input atau masukan-masukan yang boleh memperkaya macam mana di sini. Kenapa tidak di sana tidak ada masalah? Kenapa di sini ada masalah? Misalnya kata. Macam mana Datuk melihat hubungan? Saya fikir hubungan ini perlu kita teruskan lagi ya sebenarnya. Dan saya pernah bersembang dengan kawan-kawan. Dulu ada bandar berkembang Bukit Tinggi dengan Seremban. Saya fikir benda itu bukan matilah, hidup segan mati tak mau ya sebenarnya. Tetapi itu secara atasan, secara rakyat benda itu berterusan. Jadi makna hubungan rakyat dengan rakyat memang berterusan. Tapi kita perlu programkan balik, bukan sekadar Bukit Tinggi dengan Seremban. Mungkin selepas ini 50 kota dengan Luak Jempol misalnya. Sebab mungkin ada hubungan sejarah. Mungkin Rembau misalnya dengan luak-luak yang lain, kabupaten yang lain misalnya. Jadi saya fikir benda-benda yang seperti itu perlu diperluaskan. Dan kemudian satu lagi, COVID ini ada banyak rahmatnya. Sistem-sistem yang seperti ini online, Zoom dan Google Meet dan macam-macam, perlu kita perbanyakkan lagi untuk kita berhubung di peringkat perpustakaan, di peringkat kerajaan, di peringkat badan-badan yang tertentu, institusi pengajian tinggi. Jadi seperti kita dah janji di peringkat awal tadi, dialog itu, perbahasan itu. Kalau kita sudah berdialog, kalau kita sudah berbahas, kalau kita sudah bersemuka begini, kalau COVID tak ada kita berhadapan, saya fikir tidak ada masalah ya sebenarnya. Yang masalah ini apabila tak kenal maka tak cinta. Itu dia. Itu dia ya sebenarnya. Ya, angkut terbang ke langit, menyedai kain. Akhirnya nanti walau terlangkup bumi dan langit, kasih takkan berubah pada yang lain. Betul. Jadi kawan-kawan di luar sana, apa yang sudah kita dengar dari Datuk Rosli Saludin tadi, bahwasanya perlu mendekatkan lagi hubungan kita antara ranah Minangkabau dengan rantau sama ada Negeri Sembilan dan lain-lain. Apalagi sekarang ini kita sudah mempunyai platform Facebook, WhatsApp dan YouTube dan lain-lain, itu mesti ini ditingkatkan lagi untuk mempereratkan hubungan. Jadi saya melihat dari satu sisi lagi itu, seperti yang selalu kita bincangkan, kita sangat lemah di dalam memahami sejarah, bukan mengetahui sejarah saja. Ramai yang tahu sejarah, tapi ramai yang tak paham sejarah. Pada saya, orang yang tahu sejarah dengan orang yang paham sejarah itu berbeza. Bila orang yang paham sejarah, dia merasa ada rasa kekhawatiran. Misal kata, macam mana nanti anak cucu saya? Mengapa ini ada perbezaan pandangan misalnya antara ranah dengan rantau di Minangkabau misalnya. Dan perkara tidak kurangnya perhatian orang Melayu secara amnya, termasuk kita orang Minangkabau di dalam bangsa Melayu ini, memang belakangan ini, bukan belakangan ini, saya melakukan kajian semenjak zaman penjajahan dulu, kurang meminati sejarah. Ada yang tahu sejarah tapi tidak paham. Sebagai contohnya, Profesor Ko Kai Kin daripada Universiti Malaya pernah menyampaikan pada 2017 arwah bahwasanya dia kata dulu yang masuk ke jurusan sejarah di Universiti Malaya tu beratus sampai 500 masuk. Sekarang ini dia kata, sekarang maknanya 2017 dia kata tidak sampai 20 orang, 18 orang saja. Dia apa yang terjadi dengan negeri ini kalau sejarah tidak diinikan?
Jadi apa yang saya cuba untuk menyelidiki dalam ini, saya menghaskan diri dalam jati diri, dan sejarah adalah salah satu yang membuat kita ini leka, tak peduli dengan budaya, tak peduli dengan sejarah. Bukan hanya sampai tidak peduli saja, kita dah membenci. Kadang-kadang kita tak suka dengan ini. Wahal di sanalah puncanya untuk membangun jati diri. Jadi saya rasa hubungan sejarah ini perlu diinikan kembali. Macam mana Datuk menginikan? Saya yang sebenarnya saya setuju dalam soal sejarah ini. Bisa kata ayah ini saya sebenarnya banyak turun ke lapangan. Saya jarang ada di rumah. Bila saya dah menikah dengan isteri saya, isteri yang lama tu dah meninggal, isteri yang baru, saya paksa dia ikut saya. Jadi dia sebagai juru gambarnya, saya akan bercakap. Saya akan bercakap. Dan kemudian contoh baru-baru ni saya turun ke luak Pasir Besar. Pasir Besar ini adalah satu luak yang tertua di Negeri Sembilan. Saya masuk di situ. Saya masuk bukan saya perhatikan daripada jauh. Saya pergi ke rumah sekolahan, ada kedai di sebelah depan. Kebetulan saya berpeluang menemu ramah isteri kepada Tok Batin, Tok Batin asal. Bila sebut saja Tok Batin, orang ingat itu adalah orang asli. Walhal keturunan itu asalnya daripada Batin Melengkar Alam. Batin Melengkar Alam. Saya peringkat awal saya fikir Batin Melengkar Alam memang asal Negeri Sembilan. Bila saya temu ramah, dia kata tidak, asal daripada Minangkabau. Sebenarnya Datuk katanya itu Sungai Muar di belakang tu Datuk. Memang ada sungai yang cukup besar. Memang lalu lalang orang Minangkabau dulu. Lalu di situ isteri kepada Tok Batin tu cerita. Bila naik jong, dulu jong kan, saya ingat lalu jong inai, ingat tak? Lalu di situ, bila lalu di situ, anak-anak dara Negeri Sembilan dulu mana ada pipe, maknanya kalau nak basuh, nak apa semua, di tepi sungai. Jadi pemimpin-pemimpin tu lalu, dia nampak anak-anak dara tu, bukan dia ganggu. Akhirnya ada yang berminat, tanya kepada keluarganya, lalu dijadikan isteri. Jadi nampak tak? Jadi itu sejarah. Bila kita dah turun, kita punya dapatan tu dah jadi lainnya sebenarnya. Dan bagi saya tidak mahu ditipu sebenarnya. Saya akan turun, saya akan menyelidik betul. Sebab pada saya lebih berminat melihat dari sudut topologi dulu. Saya nengok bentuk rumah tu bagaimana. Dan kemudian saya lihat dari segi aliran sungainya, senjata yang dipakai, dialek, makanan, adat, budaya, ya, dan kemudian tanam-tanaman, herba, sigi dan macam-macam. Akhirnya dari segi DNA, lepas tu kita tengok dari segi catatan, manuskrip, ada tak bahan-bahan yang lain. Saya pernah berseminar di Universiti Imam Bonjol, berseminar Padang dengan rakan-rakan di sana. Dan saya sama-sama. Dan ada satu pembentang mengatakan kebanyakan dalam tambo ini dikatakan benda hayalan, benda yang tak tepat. Ini kata pengkaji barat ini, pengkaji itu, pengkaji ini. Saya bangun, saya angkat tangan, saya kata, pedulikan kata orang itu. Sebab dia tidak memahami budaya. Dalam sejarah itu ada budaya, ada warisan. Ya, sebab ada yang tersirat, termasuk bahasa. Bahasa. Pahami yang tersirat itu. Dia ada makna-makna yang terselindung. Itu hebatnya orang Melayu dulu. Ada makna yang terselindung. Yang duduk seorang bersempit-sempitan katanya. Duduk ramai berlapang-lapangan. Kerana seorang sempit. Sebab berfikir seorang. Duduk ramai lapang, dia berbincang. Macam kita ni, kita berbahas. Kita cari jawapan. Jadi maknanya sejarah dengan adat, dengan budaya dia saling perlu memerlukan. Itu hebatnya budaya kita. Maknanya ada yang tersirat. Dia ada yang tersurat, yang tersirat, yang tersuruh, yang disuruhkan. Kan ada panjang begini. Ada 4. Jadi yang tersurat itu yang nampak. Yang tersirat itu nampak dari cara
bahasa badan atau body language. Kemudian yang tersuruh itu memang tak sengaja tersuruh, tapi ada yang sengaja disuruhkan. Jadi ada 4 ini yang selalu dicuba untuk menggali ya dari apa. Yang paling menarik, saya ke Perak membahas pasal adat dan budaya negeri-negeri. Saya katakan dalam program itu, saya kata di Perak ini, di kawasan terutama kawasan Hulu, ramai mengamalkan adat Pepatih dan adat Minangkabau. Masa-masa kita cengar, kenapa Perak pula macam ni? Sebab di sini sudah lama tersebarnya ada satu manuskrip purba, manuskrip purba alam Minangkabau. Sudah ada dalam 150 halaman. Dari segi pembagian tanah, pusaka, budaya dan macam-macam ada dalam tu. Memang sudah diamalkan. Tinggal lagi tidak diisytiharkan, dia begini, tapi disesuaikan dengan apa yang berlaku. Kalau kita pergi ke Kelantan, kalau dari segi bahasa, kalau Kelantan Ambo, Piti, Tigo, jadi banyak persamaan. Lepas tu silat, perguruan silat ni, bila kita baca salah silahnya daripada keturunan Minang ni dulu, ini. Jadi itu pentingnya sejarah tadi. Sejarah tidak akan menipu kita yang selalu menipu sejarah. Baik, Dato'. Jadi dalam isu-isu adat Perpatih ini, seperti yang saya sampaikan di semula tadi, di Minangkabau tidak terlalu banyak isu timbul. Dulu itu ada isu yang berhubungan dengan adanya pernyataan-pernyataan dari Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi dan ini. Tapi kemudian dengan bergulirnya zaman, ada kemudian ditemukan cara-cara untuk ini kan melalui Buya Hamka, melalui Buya Muhammad Nasir, para intelektual Minangkabau yang memang berkaliber lah, yang menyelesaikan masalah-masalah itu. Yang saya sering baca dan sering dengar dari kawan-kawan di Malaysia ni yang bukan orang Minangkabau, dia selalu mengatakan bahawasanya kalau dengan kahwin dengan orang Negeri Sembilan nanti kita akan masuk suku. Itu satu. Terus yang kemudian nasab ikut ibu. Jadi kalau kita di sana, masalah nasab ni tidak menjadi masalah, tidak timbul satu masalah sebab nasab tetap kepada ayah. Seperti saya, nama saya Dirwan Ahmad Darwis. Ahmad Darwis itu bapa saya. Tapi suku saya ikut ibu. Jadi dalam Minangkabau, yang di sana yang saya pahami, suku ikut ibu, itu matrina di situ, nasab tetap kepada bapa. Tapi suku di Negeri Sembilan, berdasarkan kebanyakannya dari beberapa suku, 12 yang saya tahu, yang daripada sana tu berdasarkan kepada negeri dari mana mereka datang, seperti Mungkal, Seri Lemak, dari Payakumbuh, Batu Hampa, semua tu kan. Tapi tidak masalah karena sebutannya tetap suku. Macam mana tu tengok? Baik, saya melihat benda ini begini ya sebenarnya. Dalam keadaan begitu, dia tidak ada masalah yang berat sangat. Kalau suku itu, ya, pada saya dia bukan setakat 12. Pada saya pernah jumpa di Rantau Siliau, ada satu suku anak kolang. Suku anak kolang. Dia ada bapaknya dan kemudian ada Perpatih juga. Dan dia ada lembaganya. Dan dia masih lagi terus diamalkan. Dan kemudian saya melihat bahawa masalah itu tak adalah berat sangat, tapi yang paling beratnya apabila tak disesuaikan dengan keadaan masa dan zaman. Dulu ada juga masalahnya, dan sekarang apabila tidak ada sistem itu, tidak diajar, tidak diketengahkan. Sebab apa yang saya faham, kalau diketengahkan pun dia diketengahkan dalam situasi yang tertentu saja.
Sebab itu saya katakan di peringkat awal tadi, dia perlu ada silibusnya, Ya. dia perlu ada jabatannya, dan kemudian dia ada pengajarannya. Maknanya di peringkat sekolah perlu diajar sekolah rendah, sekolah menengah. Sehingga saya apabila saya menemu ramah beberapa orang yang luar yang tidak mengamalkan adat Pepatih, mereka mengatakan mereka takut kahwin dengan orang Negeri Sembilan, akan keluar sehelai sepinggang. Ya. Dan kemudian di situ saya kata pendidikan itu penting. Walhal dalam tambo atau tokombo orang Negeri Sembilan dan Minangkabau, harta bawaan kembali. Saya bawa Proton Saga, bawa balik. Harta dapatan tinggal, rumah adat dan apa bendanya tinggal. Carian bagi. Lepas tu kutu belah, suarang beragih. Dan kemudian kalau si Polan itu dah bina rumah tu hampir 1 juta, dan akan ada timbangannya. Dan kemudian ada bahagian anak-anak dan macam-macam. Dan kadang-kadang ada si suami yang tak nak bawa balik harta tu, diagihkan kepada anaknya supaya anaknya senang. Dia bawa sedikit saja untuk penerusan kehidupannya. Dan saya lihat benda ini tidak dijelaskan. Kalau dalam adat Negeri Sembilan dipanggil sebagai adat bersuarang, maknanya kaunseling, sehingga sampai satu tahap tidak berlaku penceraian. Dalam adat bersuarang ini juga, kalau berlaku pergeseran suami isteri, suami itu akhirnya akan dibawa oleh adik-beradik lelaki. Adik-beradik lelaki akan bawa duduk di rumahnya sampai satu tahap, akan berbincang, berdialog. Tak jadi nak bercerai yang sebenarnya. Dan satu lagi yang saya nak sebut, kalau dalam adat Negeri Sembilan, orang perempuan mewarisi harta pusaka tu, dan harta tu tak boleh dipunyai oleh orang luar. Tetapi kalau dia sudah melabur sampai 100,000 di situ, akhir kalau nak putus, nak berpisah, ada timbangannya, ada perbincangannya. Dan kemudian saya misalnya, saya suku Selimelenggang, datang daripada Simalanggang. Simalanggang. Kemudian saya ada tanah adat. Adik-beradik saya ada 7. Perempuan 2, lelaki 5. Perempuan mewarisi harta, tetapi laki-laki mentadbir tanah tersebut. Laki-laki ada hak terhadap tanah itu, bukan mempunyai kuasa. Itu kuasa. Nak buat macam mana, nak buat begitu, nak buat begini. Ini yang tidak dijelaskan secara dalam adat Pepatih itu sendiri. Maknanya pembudayaan itu. Ya, pembudayaan. Dan satu lagi, kalau di Minangkabau dipanggil Bundok Kanduang, perempuan yang tinggi kedudukan. Kalau di Negeri Sembilan dipanggil Ibu Soko. Kalau di Johor, Ibu Waris panggilnya. Jadi Ibu Soko ni ada kuasanya, besar kuasanya, selalu diajak berbincang. Dan benda-benda yang macam ni yang perlu kita jelaskan. Apabila tak dijelaskan yang tersuruh, akhirnya jangan kahwin dengan perempuan Negeri Sembilan, akan keluar selai sepinggang. Sebab itu ada adat menjemput pengantin. Adat menjemput pengantin ini menunjukkan lelaki itu ada adatnya, ada budayanya. Apabila nak berlaku, nak bercerai, akan dibudayakan juga, akan diadatkan, akan berbincang. Bukan ambil beg terus campak ke bawah. Itu yang saya kata di peringkat awal tadi, biar mati anak, jangan mati adat. Itu yang kata Tan Sri Dr. Aisyah. Pembudayaan itu penting. Bila nak budayakan, kita perlu ada ilmu. Saya tahu selepas online ini akan ada pro dan kontra, tetapi saya bercakap berdasarkan penyelidikan. Apa yang saya nampak, apa yang saya tengok. Beberapa orang daripada luar yang saya interview memang agak pesimis pada adat Pepatih, sebab kita tak ada sistem untuk menerangkan pada mereka. Sebab itu sistem di sekolah itu penting, sangat penting. Dalam masyarakat Negeri Sembilan itu sendiri pun tidak ada satu sistem untuk menerangkan pada semua. Kadang-kadang ada jenis orang tua-tua, kau budak-budak turun bawah dulu, biar orang tua-tua selesaikan. Walhal budak-budak itulah yang perlu duduk supaya dia belajar, dia tahu. Jadi masalah balik pada pembudayaan tadi. Itu saya kata, nak kata isu tu tak isu, tetapi kerana tak dibudayakan, tak dijabatankan,
tak disistemkan. Saya fikir sudah sampai masanya adat ini, ya, bukan kita nak ganggu Dewan Keadilan dan Undang, itu terus berjalan secara ilmiahnya. Ada satu badan menyelidik, mengkaji, mencetak, membekalkan bahan-bahan tu. Kalau ada masalah, rujuk di situ. Apa yang berlaku di Tanah Minang, Lembaga Kerabatan Adat Alam Minangkabau itu sendiri. Jadi saya fikir tak ada masalah. Nama itu kita kena bersih. Ada satu perkataan di Minangkabau itu, baju dipakai usang, adat dipakai baru. Ini pembudayaan. Sebab adat itu kalau selalu dipraktekkan, dilakukan, dia akan sentiasa baru. Kemudian kalau baju usang. Kemudian ada satu lagi isu yang saya melihat, ini mungkin isu lebih bersifat umum, tapi dalam konteks ini kita melihat kepada generasi Minangkabau, apalagi dengan zaman digital, dengan maklumat atau informasi sekarang sudah terlalu luas dan bebas, sehingga budi seperti apa yang disampaikan oleh Tan Sri Dr. Rais Yatin, budi sudah tidak menjadi satu hal yang perkara yang diutamakan lagi. Walhal adat itu berawal daripada masalah budi, sehingga Tan Sri pun melahirkan satu yayasan, menjadi Yayasan Budi. Jadi saya melihat ini adalah salah satu dari usaha beliau dalam pembudayaan tadi. Tentu ini tidak boleh dilakukan oleh seorang Tan Sri saja. Nah, saya merasa beliau ini berusaha untuk mendekatkan antara ranah dengan rantau di mana-mana saja. Kira-kira apa yang kita boleh lakukan antara Minang dan ranah dengan Minang di rantau dalam perkara ini, masalah budi dan lain-lain? Saya melihat di sini sebenarnya ada banyak benda yang kita boleh lakukan antara Minang dengan apa yang berlaku di sini, dari segi ekonomi, dari segi adat dan dari segi budayanya. Dan saya masih teringat kita kena pentingkan Tunku Tiga Sejerangan. Maknanya ada tiga pihak: pemimpin, agama, cerdik pandai. Tiga tiang tu kita kena pegang. Dan kemudian saya ke 50 kota. Saya berbincang dengan Dr. Elis Marajo. Saya bincang. Bekas Bupati. Saya bincang dengan beliau. Dan beliau menekankan pada saya, kalau nak dikerjankan pemimpin, nak dinaikkan pemimpin. Kalau di Negeri Sembilan ada bupati, bila dah naik, kemudian kena dikerjankan, kena diisytiharkan. Penubuhan kerajaan namanya. Saya perhatikan Dr. Alis lebih pintar dalam soal tu. Dia cepat menangkap apa yang saya sampaikan. Dia kata, Bapak Rosli, katanya, kalau nak kerjaan pemimpin ni, itu bukan tanggungjawab pemimpin itu. Itu tanggungjawab orang Sumando, orang Semenda. Jadi siapa kata orang Semenda ini tidak penting? Maknanya berapa orang Semenda tu? Orang Semenda itulah yang akan mencari lembunya, kerbaunya, dan dana-dana yang lain. Dia akan menggerakkan. Kalau kerjaan itu tidak berjalan dengan baik, yang malu bukan tokoh itu. Yang malu ialah orang Sumando tidak berperanan. Jadi bagaimana masalahnya sekarang? Benda ini tidak dibudayakan, tidak dikuliahkan, tidak dijelaskan. Jadi maknanya kalau dulu-dulu bapa dengan anak, dengan mak dan ibu, jiran dan berbagai, kemudian kan ada penceritaan, ada tambunya, tarambunya, terombanya, cerita rakyatnya, anggun cik tunggalnya. Jadi saya fikir kita kena kembali semula pada kaedah-kaedah lama dulu ya sebenarnya. Dan ranah Minang dengan Negeri Sembilan perlu sentiasa berhubung. Perlu sentiasa berhubung. Kita kena ketepikan pesimis ni. Benda-benda yang ranting tadi, yang tak faham sejarah. Kita kena ketepikan itu. Dan kita sepatutnya Negeri Sembilan dan Minangkabau sepatutnya sudah jauh ke depan, lebih kokoh lagi, sebab dia sudah ada tamadunnya. Saya masih ingat, kalau sesuatu bangsa itu sudah ada undang-undangnya,
sudah ada sistemnya. Itu satu bangsa yang bertamadun tinggi. Betul. Bukalah buku sejarah mana-mana pun. Jadi kita sudah jadi satu etnik bangsa yang cukup tinggi tamadunnya. Kenapa kita tak bangga? Sekarang kita boleh berhubung secara online, secara WhatsApp, secara free of charge, email. Jadi elok kita sentiasa bertukar-tukar bahan, dan macam-macam lagi. Saya kadang-kadang dengan Pak Suryadi kadang-kadang berbalas-balas pepatah petitih sebenarnya. Kadang-kadang tidak ada pada saya, ada pada dia. Ada pada dia, ada kadang-kadang ada pada saya. Jadi kita bertukar-tukar. Jadi kita kena buang yang ranting-ranting ini, sebab sampai masanya di era hebat sekarang ni, kita sepatutnya ke depan daripada yang lain-lain. Sebab kita sudah ada sistemnya dalamnya. Adab, budi, sopan, santun, musyawarah, muafakat dan macam-macam sudah ada dalam itu. Ada kawan saya loh, nama beliau ni Dr. Indra Utama. Sekarang pensyarah di Unimas Sarawak. Saya selalu berbincang kalau dia datang ke sini. Dia kata, yang orang yang memahami budaya atau budayawan adalah orang yang mencari kawan dan mencari persamaan. Tetapi orang politik selalu mencari perbezaan. Jadi kalau ada budayawan yang melihat perbezaan, ini adalah budayawan yang sudah terpengaruh dengan cara berfikir orang politik. Sebab orang politik selalunya dia kata, di tengah perbezaan itulah dia hidup. Kadang-kadang dia mencari perbezaan itu tuh, mencari isu-isu yang ini. Pada satu sisi saya setuju gitu. Balik kepada apa yang kita alami di dalam kehidupan berbudaya Minangkabau, sama ada di sana dan di sini. Saya ternampak sekarang bahwasanya memang kita ini sudah hanyut, dihanyutkan oleh satu pandangan lain. Dan kita, kalau saya boleh mengatakan, dari apa yang saya sudah cuba untuk meneliti, sejak dari sebelum kemerdekaan dulu lagi. Jadi sebelum kita merdeka, tangan-tangan tersembunyi penjajah inilah sudah membuat merancang kemana kita setelah ini. Maknanya mereka berusaha untuk macam mana supaya orang Melayu ini secara amnya tidak jarak daripada sejarah, jarak daripada budayanya, jarak daripada bahasanya, sehingga sekarang kita tidak memahami apa makna dan pentingnya atau perlunya belajar sejarah. Kita tak paham. Kemudian yang kedua, apa makna dan pentingnya serta perlunya belajar budaya dan bahasa. Sehingga orang, kalau di Indonesia terjadi sekarang dibagi dua ilmu. Ilmu yang pertama dipanggil sebagai IPA, ilmu pengetahuan alam. Ini sains. Kemudian yang kedua ada ilmu pengetahuan sosial. Ini kesusastraan. Ibu-ibu, orang tua sangat bangga kalau anak-anak dia dapat masuk ke IPA ini, sains ini. Dan saya kalau yang masuk ke itu dah pilihan kedua, kesusastraan. Jadi ada ketidakadilan di situ tuh. Melihat ilmu yang satu ini, walhal kita harus seimbang. Nah, jadi ini apa yang Datuk sampaikan tadi, saya melihat ada unsur-unsur bahwasanya kalau kita tidak sejalan, kita lupa bahwasanya ada tangan-tangan tersembunyi yang memang mengkodikan seperti ini. Pada saya memang kembalinya per sejarah. Sejarah yang boleh menjawab ini. Jadi kalau tadi Tan Sri mengatakan budi kita sudah hilang, kebudayaan kita tidak tidak berjalan karena kita tidak memahami sejarah. Macam mana untuk penang itu? Baik, saya melihat di sini sebab tu Tan Sri masa dia menjadi menteri, dia mewujudkan satu dasar budi bahasa budaya kita. Masih ada termaktub dalam kerajaan. Ada kita. lagu dia. Ada lagunya. Kalau pergi ke Jelebu di tepi tebing tu budi. Apa hal budi saja, sebab budi itu adalah asas kepada tamadun itu sendiri.
Jadi yang sebenarnya perancangan penjajah memang licik sebenarnya. Sebab itu yang saya kata tadi, tungku 3 sejerangan, tali 3 sepilinan. Kalau kita putar satu tali payah, 2 payah, dia 3 baru jadi. Jadi oleh sebab itu sistem penjajah dulu kan dia membawa satu sistem baru. Kalau di tempat kami ada ketua kampung. Sekarang lepas tu ada JKK, MPKK katanya. Jadi saya tidak menolak sistem itu. Sebab itu kita kembali kepada sekali air bah, sekali pantai berubah. Jadi maknanya itu yang saya kata tungku 3 sejerangan. Kita kena bawa ni kota kampung tu. Kota kampung tu kena bawa dalam sistem adat kita, agama kita kena bawa, dan kita sebagai ketua adat kena sesuaikan. Apa yang Datuk sampaikan ni, itu adalah Minangkabau bersedia menerima perubahan. Ya, kan? ya. Kadang sekali terbiar berubah itu. Dan itu penting sebenarnya. Dan kalau kita dah boleh berubah, dan saya tidak fikir kita akan jadi satu bangsa yang duduk di belakang. Dan saya pernah bersembang. Saya minta maaf kalau dikatakan resis apa yang saya cakap. Masa saya duduk di Tanjung Balim dulu, dia kata ada peniaga buah orang-orang Cina. Tak boleh lah Wano, dia orang ni. Kalau saya jual buah apple 10 biji RM5, dia boleh jual 15 biji RM5. Kawan-kawan saya sudah tutup, saya satu orang saya tinggal. Saya bukan nak cerita benda tu. Saya nak cerita betapa satu hatinya. Satu hati, bersatu teguh, bercerai roboh. Bersatu, bertambah mutu, berbahasa menunjukkan bangsa, hilang bahasa, adat dan budaya, tak tahulah apa nak kata. Itu saya sebut di peringkat awal. Kenapa kita tidak menyatu? Kenapa kita fikirkan batas-batas politik, sempadan negara? Yang sebenarnya yang menyatukan kita ialah budaya itu, adat itu, agama itu. Kita tidak berpecah. Jadi oleh sebab itulah, bila kita selongkar isu ni, kita kena kembali semula kepada yang asal. Itu yang saya kata, ketuku ketakal ketiga si keladi moyang kita ini sesuku seasal, kita ini senenek moyang. Kita baca apa lah Kang, dia kan balik ke situ juga. Mana pangkalnya, mana asalnya, mana usulnya, asal usul, asal awal. Jangan kita tinggalkan sejarah juga, itu yang sebenarnya. Dan lagu mana pula, teori manalah yang datang daripada barat, demokrasi manalah, dia akan balik kepada demokrasi adat yang kita bawa itu juga. Tetapi kita kena sesuaikan. Kadang-kadang kalau kita pergi ke Minangkabau, ada dipanggil adat Selengkar Nagari katanya. Payakumbuh ada lain sikit, Simalanggang ada lain sikit. Jadi di Negeri Sembilan pun sama benda itu. Jadi kita perlu perkokohkan. Dan yang saya fikir baliklah yang sebenarnya, kalau kita di Negeri Sembilan, ekonomi itu kena dikuatkan. Dan saya pernah berbincang dengan datuk-datuk 50 kotak, apa kata kita berdagang. Saya kata kita berdagang macam nenek moyang kita dulu. Datuk-datuk datang ke Negeri Sembilan, kita ambil pasnya itu ini, apa ada buah ke, pakaian ke, kitab ke, itu ni, kita berdagang di sini. Lepas tu di sini pula kita berdagang di sana. Kita buat macam laluan dulu. Kalau dulu pakai sampan kecil, janganlah mati kita nanti. Ambil lah yang kenderaan yang bagusnya, naik kapal terbang macam-macam. Dan kemudian apa kata kita muzakarah macam ini, kita bahas, kita bincang, kita campak ego kita. Kalau benar benda itu kita benarkan, kalau salah kita kata salah. Jangan ada benteng-benteng yang tertentu. Dan kemudian satu lagi, buku-buku yang macam ini misalnya, apa kata kita menulis. Di sana ada 3-4 bahan, sini ada 3-4 bahan. Lepas tu kita cari siapa yang boleh terbitkan, apa semua kita keluarkan. Maknanya benda ini akan tersebar. Dan kemudian mungkin dalam bentuk digital, dalam bentuk macam-macam lagi ya sebenarnya. Dengan perkembangan zaman yang moden. Zaman sekarang. Saya pernah mengusulkan kepada Bupati 50 Kota yang sekarang sudah hampir habis, tapi melalui orangnya lah, supaya dibuat satu perjumpaan antara 50 kota ni khasnya. Sebab suku-suku yang di Negeri Sembilan ni ramai yang datang daripada
50 kota. 50 kota ni. Ada 9 tak? 9 ke 8. Lebih kurang macam itulah kan. Jadi mereka ini Batu Hampa dengan Batu Hampa. Orang Batu Hampa di sana dengan satu suku Batu Hampa di sini. Orang Simalanggang di sana dengan orang suku Simalanggang di sini. Jadi ini satu nampak saya melihat ada satu peluang untuk yang pertama membangun rasa persatuan, rasa kekeluargaan dulu. Sebab inilah asal dari sana. Dengan secara tidak langsung ini akan membangkitkan kembali sejarah. Dari situ nanti akan banyak idea-idea atau apa yang cadangan-cadangan baru yang boleh keluar dari situ. Selepas itu nanti baru kita ini kan dengan ekonomi. Jadi di dalam semasa saya dengan Tan Sri dulu, jadi buka dulu dengan budaya, nanti diiringi dengan ekonomi. Saya rasa ini boleh kita inikan dengan kita mulai dengan di Negeri Sembilan ini. Memang betul, benda itu sudah secara benda itu dah berlangsung dulu sebenarnya. Pada ketika zaman Tan Sri dulu hubungan yang cukup akrab sebenarnya. Dan sekarang pun berlangsung juga. Tetapi rakyat dengan rakyat. Kadang-kadang badan yang tertentu dengan badan yang tertentu. Sudah berlangsung. Itu saya kata tadi. Kita perlu ada satu jabatan sebenarnya. Saya tidak tahu jabatan apa. Mungkin lembaga kerapatan ke yang saya sebut. Mungkin UKM sebagai terajunya. Sebab kita pun sudah bermuzakarah dengan 50 kota. Dan hari itu kita dah sebut lembaga kerapatan penyelidikan adat Negeri Sembilan dan 50 kota. Dan benda itu pun sudah berjalan. Kalau kita tak berjalan secara pergi, kita berjalan secara online dan macam-macam. Dan kemudian saya pun dah ulang-alik juga di sana sebenarnya. Dan sudah ada perhubungan itu. Dan percayalah bahawa kalau kita ada hubungan yang besar seperti ini, satu hati, kita akan jadi satu bangsa yang cukup hebat. Dan ini yang ditakuti yang sebenarnya, yang digeruni orang. Jadi oleh sebab itulah ada unsur-unsur untuk memecahkan soal ranting tadi. Politik. Timbul soal ranting. Dan kemudian kadang-kadang timbul soal asal-usul lah, soal keturunan lah, soal pemimpin yang ini tak betul, itu tak betul. Pada saya berlainan pandangan itu bagus. Saya lah. Tapi kita kena urus kelainan itu secara budi dan adab. Kita berbahas betul. Sentiasa berbahas, sentiasa berkembang. Bersilang kayu dalam tuku tadi itu. Itu yang paling mustahak. Sebab saya masih ingat kata Tombo lama Negeri Sembilan. Kau nak tahu tingginya gunung, tanya pada burung enggang. Kau nak tahu dalamnya lubuk, tanya pada memerang. Kau nak tahu lebarnya pantai, tanya pada seluang. Ya, kau nak tahu hutan yang tebal, tanya pada Pak Belang. Kau nak tahu lebarnya padang, tanyalah pada belalang. Maknanya tanya pada orang yang memahami. Maknanya setiap orang ada peranan. Kok pekak gunanya apa? Pembakar meriam katanya. Kan? Kurap penjaga jemuran. Masing-masing ada peranan. Dalam adat yang kita amalkan, tidak ada dikesampingkan. Semuanya berguna sebenarnya. Tadi saya menyampaikan bahawa hanyut itu. Jadi di dalam kajian saya membagi orang Minang ini. Sekarang saya menulis tentang Melayu. Saya pakai sistem yang Minang itu. Jadi saya bagi 3. Minangkabau itu sekarang terbagi ke dalam 3 kelompok orang Minang. Yang pertama Minang asli. Minang asli ini adalah orang yang bercakap bahasa Minang, pandai bercakap Minang, berbudaya Minang, dan kemudian dia mencintai Minangkabau. Kemudian yang kedua adalah Minang hanyut. Hanyut ini memang dia dah hanyut dengan budaya lain disebabkan terpengaruh oleh budaya barat. Kalau dalam logat kata hanyut itu. Hanyut Minang hanyut. Dan kemudian yang ketiga ni Minang karam. Karam ni memang sudah hilang. Dah tak boleh di inikan lagi. Jadi saya sebagai pribadi, saya pernah hanyut sebagai orang Minang. Saya duduk di negeri Mak Saleh, bekerja kemudian bersekolah, dan saya masa itu terlalu bangga menjadi bahagian daripada kebudayaan barat. Dan saya melihat
Minangkabau ni apalah, Melayu ni saya tak pandang langsung budaya kita ni. Sebab saya terlalu bangga menjadi bahagian itu. Jadi selepas saya dari hanyut tu dikembalikan oleh Tan Sri Rais, dan saya merasakan bahawasanya orang yang hanyut disebabkan dia tidak pernah dibekalkan tentang budaya dia sendiri, sehingga dia melihat budaya orang yang lebih hebat. Suatu kali buku tu ada delegasi Minangkabau, masa Tan Sri menyuruh saya untuk berpusing di keliling Minangkabau tu untuk mencari sebahagian dari bahan-bahan apa namanya, bahan-bahan buku ni lah. Buku ni lah Tan Sri menyuruh saya untuk mencari, ambil gambar-gambar di Minangkabau, dan saya menemui waris-waris kerajaan Minangkabau yang lama. Dari waris-waris itulah saya mendapatkan cerita sejarah betapa hebatnya orang Minangkabau. Dari situ saya pusing. Wah, hebat rupanya Minangkabau ni, baru saya tersedar. Jadi apa yang terjadi sekarang ini di generasi kita sekarang ini, sampai kepada pemimpin yang paling parah itu, kalau di negeri sebelah sana, saya tak nak bercakap, mungkin Datuk yang bercakap tentang di sini pemimpin politik ini kebanyakannya tidak memahami budaya itu, tidak memahami sejarah. Sebab itulah mereka tidak ada punya wawasan atau visi tentang bagaimana untuk melaksanakan pembudayaan ini. Nah, inilah yang terjadi di dalam kebudayaan kita sekarang ini. Nah, barangkali pengalaman saya ini satu contoh yang betul-betul bagi saya. Kalau saya membagi syarahan, saya akan cerita benda ni, bagaimana saya berpindah daripada orang yang hanyut yang kembali menjadi orang Minang asli, orang Melayu asli. Nah, setelah saya menjadi Melayu atau Minang asli ini, sebelum Covid ni, anak saudara saya kenduri kahwin. Dulu tu, kalau kenduri kahwin tu, saya duduk bersila, dan di sana masih memakai adat-adat petatah petiti. Ini juadah di depan ini dah boleh nak makan ni, perut dah lapar, tapi orang ni bercakap lagi kan. Sakit hati saya. Sakit hati saya. Sebab dia bertatah petiti tu lama sebelum kan. Sebab itulah adat kan. Selama hidup saya, dah 50 tahun lebih umur saya ni, barulah sebelum Covid semalam tu, saya tersenyum betapa indahnya adat dan budaya saya. Jadi kalau tidak memahami budaya, tidak memahami sejarah dan bahasa ini, memang kita hanyut. Jadi apa yang saya rasa, apa yang kita bincang, kita masih ada masa dalam setengah jam lagi, kembali kepada budi. Sekarang budi inilah yang betul-betul hampir hilang, sebab kita kebanyakan sudah hanyut dan sebagian sudah karam gitu kan. Bisa kata ada beberapa pentur budi, dek ribut rundua lapadi dicupak Datuk Tumangguang. Jika idui indak babudi, duduk tagak kumari tangguang. Maknanya kalau hidup ni tidak ada berbudi, jadi tak tahulah, serba salah kehidupan ini. Kuat rumah kerana sandi, kuat sandi rumah binasa. Kuat bangsa kerana budi, rusak budi hancurlah bangsa. Dari Brunei ke Patani, itulah daerah Malak. Jika pandai bermain budi, dalam air badan tak basah. Datuk cerita sedikit bagaimana tentang budi di dalam Minangkabau sekarang dan dulu. Baik, ada satu pantun, anak Cina memasang pukat sampai ke Deli. Hidup di dunia elok beradat, budi bahasa tak boleh dijual beli. Jadi budi dan bahasa. Budi dan bahasa tu. Jadi saya lihat bahawa dulu dan sekarang, kalau sekarang ni kita terpaksa mempertahankan budi dan bahasa itu, berhempas pulas mempertahankan, sebab kita nak memberi pemahaman. Itu yang saya kata tadi, kita kena balik pada pembudayaan tadi, pengajaran tadi. Jadi kalau benda ini tidak dibudayakan, tidak diamalkan, dia akan jadi longgak ya sebenarnya.
Dan kita jadi apa pun, kita jadi orang politik, kalau tidak ada budi, tidak ada adab, dia akan jadi longgar. Dan kemudian terus terang saya katakan, orang yang memahami adat, budaya dan warisan adalah orang yang paling ditakuti. Sebab mereka tahu akarnya. Akarnya kokoh. Kalau orang tidak paham adat dan budaya, terjun dalam politik, makna dia ada batang, ranting dan macam-macam, akarnya tak ada. Jadi maknanya dia akan goyang sebenarnya. Kadang-kadang saya nakal juga, saya kata pilihan raya 15 saya nak bertanding. Wah, katanya. Jadi timbul kerisauan. Jadi saya fikir budi, adat dan budaya ini harus disemaikan dalam semua orang. Tidak kira dia sebagai hakim pun. Betul. Kalau hakim pun, budi itu, bahasa itu penting. Kalaulah orang itu lalu dalam budaya adat kita, sebab tu kalau rumah Negeri Sembilan, pintu sebelah depannya rendah, maknanya kita akan tunduk. Maknanya latihan dalam rumah tu ada latihannya. Dan kemudian kalau di ruangan serambi itu, dia kecil ya, ada kadang-kadang bertemu lutut. Maknanya dia akan kenal siapa yang datang, siapa yang tak datang. Yang tak datang tu, maka ketua tu akan tanya, kenapa si Anu tu? Maknanya sentiasa ada sikap mengambil berat. Dan inilah yang diamalkan dulu-dulu. Saya pernah berbincang dengan Tan Sri, dengan isteri saya datang ketika tu. Dia kata, Datuk Sri kata, kenapa kita tak memikirkan dulu dalam logat dia lah. Saya pernah tanya dengan arwah ayah saya, kenapa orang Minang ada di Kelantan, katanya. Itu laut lebar tu, katanya. Jadi kami berbahas, kami berbincang. Saya kata ada teori yang mengatakan dulu adalah pentas sampai ke Kelantan. Belum ada letupan Gunung Krakatau dan yang lain-lain masa tu. Jadi maknanya masing-masing itu bebas. Dan masing-masing itu dibentuk dalam keluarga besar. Maknanya daripada Minang boleh ziarah sampai ke Kelantan, kadang-kadang duduk di situ, di Negeri Sembilan dan di tempat-tempat lain. Jadi kita kena balikkan kepada asal dan usul kita. Sejarah balik itu yang sebenarnya. Kita kena ingat balik. Dan ini yang kita kena pegang. Dan ini yang kita kena ketengahkan. Dan jangan sesekali kita lupa pada sejarah. Kalau kita lupa sejarah yang akan mengajar kita. Itu dia. Baik, Tok. Jadi kalau kita boleh, ada pertanyaan tak yang daripada ini? Kalau nak buka, kita buka. Selalunya ada ada. Jadi apa yang saya cuba rangkum daripada tadi, yang pertama masalah adat perpati yang mengemuka, yang muncul itu adalah masalah budaya, masalah adat, kemudian ada tu juga bagian daripada tanah maksud saya bukan adat, tanah. Jadi budaya, tanah, dan kemudian termasuk harta pusaka dan masalah budi dan segala macam ini. Jadi ada satu lagi. Kalau di Negeri Sembilan, saya perhatikan rumah-rumah tradisi banyak yang tinggal. Banyak yang tinggal. Sama di sana juga begitu. Dan akhir-akhir ini, apabila harga rumah mahal, ramai yang dah balik ke kampung. Masing-masing dah betul kembali rumah. Itu satu perkembangan yang sehat. Sebab saya tengok bentuk-bentuk rumah tu punya nilai yang cukup hebat, yang boleh kita pelajari. Misal kata kalau di Negeri Sembilan ada dipanggil sebagai tiang pecah 8. Dia ada sendinya 8 balik tu. Kemudian atasnya pecah 8, bawahnya pecah 4. Itu biasanya pemimpin besar yang akan duduk. Kalau rakyat biasa tak boleh duduk rumah yang macam tu. Itu yang cantiknya. Benda-benda macam ni. Jadi kadang-kadang dulu ada satu keadaan apabila berlaku pergeseran, maka papan dan tiang semua dicabut, dijual. Tanah tu tak boleh ambil lah sebab perempuan yang punya. Tanah pusaka. Dan saya fikir benda-benda yang seperti ini perlu ditangani. Itu yang saya kata tadi, apabila kita musyawarah, kita muafakat, pasti akan ada jalannya. Pasti akan ada jalannya. Bagaimana kita nak selesaikan hal-hal yang seperti itu. Dan kemudian
kepimpinan itu sendiri. Dia harus tahu apa peranannya, apa fungsinya, apa tugasannya, apa KPI-nya. Itu mustahak. Jadi maknanya dalam 1 tahun tu apa yang dia nak buat, apa yang dia nak cari. Walaupun zaman Datuk Pepatih dulu tidak ada dibuat seperti itu, tetapi orang dulu kaya dengan kelisanan. Sebelum tidur dia dah kelip-kelip matanya berfikir nak buat apa besok, itu ini. Lepas tu dia muafakat. Nak buat rumah pun dia akan muafakat. Okey ataupun tidak, boleh ataupun tidak. Itu kebiasaannya. Ya. Okay. Skrin. Okey. Assalamualaikum. Baik. Jadi silakan. Assalamualaikum Datuk. Ya, ada. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang mulia Datuk. Ya, perkenalkan diri dulu. Ringkas dan cepat ya. Iya, nama saya Herman dari Batu Sangkar. Okey, ya Pak Herman, Padang silakan. Gamping. Ya, daerahnya Tuan Kadi, Padang Gamping. Ya, silakan Pak Herman. Silakan pertanyaannya, Pak. Ya, nak saya tanyakan begini, bagaimana sih pandangan di Kerajaan Negeri Sembilan itu tentang keberadaan Tuan Kadi yang ada di Padang Gamping? Terima kasih, itu saja tuh. Jadi bagaimana pandangan Datuk, pandangan dari Negeri Sembilan tentang keberadaan Tuan Kadi di Padang Gamping? Tuan Kadi ini kita tahu ini lebih kepada agama yang dalam apa namanya, saya pun lupa, raja adat, raja ibadat yang apa ni. Dan Tuan Kadi ini lebih kepada agama dia ini. Baik, terima kasih di atas soalan tu. Yang sebenarnya begini, saya kadang-kadang ada benda yang saya nak jaga sebenarnya. Ya, sebabnya kalau di Negeri Sembilan, anak buah menjadikan buah pak menjadikan lembaga menjadikan penghulu menjadikan undang menjadikan raja. Sebab itu saya kata tadi, dia ada satu sistem yang dipanggil sebagai sistem Dewan Keadilan dan Undang. Kadang-kadang saya perlu juga bermusyawarah dengan diorang terlebih dahulu ya sebenarnya. Sebab itu di peringkat awal tadi saya sebut dengan alas yang cukup kuat. Ya, sebab itu saya kata kita bukan nak mengganggu Dewan Keadilan dan Undang. Sebab dalam situasi yang tertentu saya pernah membahaskan soal tanjak dendam tak sudah. Oleh kerana ketidakfahaman, maka akhirnya tertempel ke muka saya sendiri ya sebenarnya. Bukan saya takut nak menjelaskan. Ya, bukan saya nak takut nak menjelaskan. Sebab Tuan Kadi ini ada juga disebut di Seri Menanti, ada juga disebut sampai ke Jelebu. Ya, ada satu bukit di Jelebu tu. Ya, dan Tuan Kadi yang pertama di Jelebu, yang agak menyedihkan di bukit itu ada makamnya di situ dan ada tempat semayang Cina di situ bersebelahan. Sebab itu saya malas nak menyentuh soal-soal ni yang sebenarnya sensitivitinya terlalu kuat yang sebenarnya. Sebab apa yang saya boleh rumuskan bahawa kedudukan Tuan Kadi itu adalah satu kedudukan yang agak besar, yang agak kokoh dan yang agak berpengaruh. Ya, terutama dalam bidang agama itu sendiri ya sebenarnya. Ya, sebab adat bersendiri syarat bersendiri kitab Allah. Saya cuma boleh menyampaikan begitu. Dan kalau di tepi mungkinlah kita boleh detail kot agaknya. Tak apalah. Jadi terima kasih untuk apa yang sudah disampaikan. Tapi untuk pemahaman Pak Herman di Batu Sangkar, bahwasanya seperti yang sudah saya sampaikan di awal perkenalan tadi, bahwasanya ada perpati yang datang dari Minangkabau, dari Ranah, itu sudah mengalami pengubahsuaian di Negeri Sembilan.
Jadi ada perkara-perkara, hal-hal yang mungkin tidak sesuai dengan di sana, dan di sini juga tidak sesuai dengan mengikut ini. Jadi perkara inilah yang kita coba sekarang untuk memulai diskusi atau dialog ini dengan yang berbahagia Datuk Rosli, supaya ke hadapan mungkin akan terjadi dialog-dialog yang lebih banyak supaya nanti menjembatani permasalahan-permasalahan atau di mana adanya perbezaan itu. Mesti ada perbezaan karena memang seperti yang saya sudah saya baca di portalnya Negeri Sembilan, Kerajaan Negeri Sembilan, adat Temenggung, Ketumanggungan dengan adat Perpati di sini disatukan menjadi semua jadi adat Perpati kan. Nah, itu yang saya baca dalam portal Kerajaan Negeri Sembilan. Nah, kemudian salah satu yang menjadi pemikiran juga dari saya, suatu ketika, satu masa saya ada mengikuti satu seminar di Melaka. Kemudian membahas tentang adat Perpati. Kemudian menunjuklah satu orang. Satu orang ini dengan nada yang agak sedikit kesal, dia mengatakan, kenapa terlalu ditinggikan betul adat Perpati ini? Sedangkan adat Ketumanggungan, adat Temenggung pun lebih hebat juga. Jadi pada saya masa itu, sebab dia tidak memahami sejarah saja. Wahal Temenggung dengan ini, sebelah sampaikan tadi itu, dia ada satu. Yang Temenggung ini berasal daripada abang dia, Datuk Ketumanggungan, dan kemudian Datuk Perpati yang sebatang yang ini. Jadi ketidakpahaman sejarah inilah yang membuat kita selalu terjadi perbezaan pendapat. Tapi perbezaan pendapat inilah yang perlu kita angkat kembali ke depan, supaya basilang kayu dalam tungku di sinar api mengkuidui itu perlu dikembangkan lagi tu. Saya rasa perlu kita apa saran-saran Datuk untuk kehadapannya macam mana antara Minangkabau sana ranah dengan Negeri Sembilan khasnya atau rantau Malaysia ini? Baik, kalau saya lihat begini ya, kadang-kadang betul seperti kata Pak Dirwan tadi, kadang-kadang ada situasi yang sudah ada penyesuaian ya antara apa yang berlaku di Minang dan apa yang berlaku di Negeri Sembilan. Macam soalan yang ditanyakan tadi, Kadi kalau di Negeri Sembilan, jawatan Kadi itu ada yang ada kaitan dengan pejabat agama. Dia adalah bidang-bidang kuasanya. Dan tadi ada disebut Tuan Kadi di Padang Gantiang. Itu ada kaitan dengan sejarah lama. Itu yang saya sebut tadi. Kalau di Jelebu, ketuanan itu ada datang sebenarnya. Dan kemudian kalau saya nak melihat bahawa adat Perpati dengan adat Temenggung tu, kalau pada saya adat Perpati, adat Temenggung tu memang seiringan. Kalau di Minang antara adik dengan abang ataupun ada persaudaraannya dan sistemnya hampir sama. Dan ada kelainan sedikit dalam bab-bab yang tertentu saja. Dan kemudian apabila sampai ke Malaysia, saya perhatikan Johor pun dikatakannya adat Temenggung, Pahang pun dikatakannya adat Temenggung, Kelantan pun dikatakan adat Temenggung. Ini yang perlu kita bahaskan balik ya sebenarnya. Yang perlu kita bahaskan balik. Adakah adat Temenggung yang diamalkan tu adat Temenggung yang diamalkan di Minangkabau yang selari dengan adat Perpati itu? Mungkin sudah melalui perwasuaian pula. Dan kemudian saya lebih suka menyatakan bahawa itu adalah adat Melayu Pahang, adat Melayu Kelantan, adat Melayu Selangor. Buat dapatan awal ni lah, saya lebih suka nak menyebut begitu. Sebab kalau kita katakan semuanya itu Temenggung saja, kadang-kadang dia ada kelainan seperti apa yang berlaku di Minangkabau. Ada pula yang jauh sangat tidak selarinya dengan adat Perpati itu. Jadi tapi saya mereka tetap mengatakan itu adat Perpati. Jadi itu yang saya katakan bahawa banyak benda yang perlu kita bincangkan balik, kita bahaskan balik, kita selarikan balik sebenarnya. Sebab adat Perpati ini lagi kita baca, lagi kita bahas, lagi dalamnya sebenarnya, akhirnya kita akan nampak titik pertemuannya apa. Yang ini tadi kita dah bincang daripada awal sampai sekarang, titik pertemuannya apa. Apa yang dapat kita lihat? Budaya, adat dan agama itu
maknanya batas politik itu cuma alam nyata saja. Tapi secara tersiratnya bahawa kita ni adalah sama. Sama, tapi tinggal lain lubuk, lain tempat, lain padang, lain belalang. Telo percakapan tu dah lain. Sama dengan adat selingkar negari tu. Itu maksudnya tadi sebenarnya. Dan pada saya lagi banyak perbezaan itu adalah kekuatan. Itu adalah warna-warna yang harus kita gunakan sebaik yang mungkin. Itu yang saya katakan di peringkat awal tadi adalah kekuatan. Adalah kekuatan. Tidak mustahil satu hari Universiti Andalas ke, Imam Bonjol ke, UKM ke, kita mewujudkan satu fakulti yang ada kaitan dengan adat dan budaya. Suatu ketika dulu Malaysia pernah nak jadi universiti budaya. Dah dibincangkan. Tapi tak tahu apa masalahnya, mungkin patut diangkat balik. Isu ni memang patut diangkat balik. Patut diangkat balik yang sebenarnya. Dan ini yang pentingnya, bahawa dianya boleh berdiri sendiri untuk menggerakkan benda ni sebenarnya. Baik Dato'. Jadi apa yang sudah kita bincangkan daripada pukul 10.30 tadi, 9.30 dari waktu di Indonesia, dan saya tidak akan menyimpulkan semuanya, tapi sesuai dengan topik kita, adat perpati, isu-isu dan jalan penyelesaiannya, saya melihat bahwasanya jalan penyelesaian itu yang pertama melakukan pembudayaan kembali, dan kemudian pembudayaan itu mestilah memperhatikan atau mengacu kepada berpedoman kepada sejarah. Tanpa memahami sejarah, kita tidak akan paham itu budaya. Oleh itu, dari apa yang sudah kita bincang daripada pagi ini, saya rasa forum ini boleh kita anggap sebagai satu forum yang mengetengahkan macam mana untuk memulai dalam warna yang baru hubungan antara Minangkabau di Ranah dengan Minangkabau di Malaysia. Wabil khusus di Negeri Sembilan kita mulai macam mana kita untuk menguatkan kembali pembudayaan ini, dan macam mana pula untuk supaya generasi Minangkabau ke hadapan ini mesti memahami sejarah itu dengan lebih jangan hanya sekedar mengetahui saja. Macam mana ulasan Datuk yang last sekali? Beginilah, akhir sekali pertama-tamanya saya ucapkan terima kasih banyak-banyak pada Fatma kerana memberi peluang ini. Dan lontaran-lontaran pandangan tu yang sebenarnya tak ada saya fikirkan pun sebenarnya. Bila duduk di sini, kita akan fikirkan, kita akan bincangkan. Datangnya daripada keikhlasan, keikhlasan hati untuk nak mengupas benda dan perkara itu. Dan saya fikir perlu kita perdalami lagi, dan kita sesuaikan dengan keadaan zaman apa yang berlaku pada hari ini. Bahan-bahan perlu banyak sebenarnya, bahan-bahan yang lengkap betul, yang separuh lengkap, dan mengikut isu-isu dan mengikut bidang-bidang yang boleh kita gunakan. Dan kita jangan lari daripada syarat itu sendiri, adat itu sendiri, budaya itu sendiri, dan kemudian adab dan budi itu sendiri. Saya dan rakan-rakan akan terus bertindak membekalkan bahan-bahan apa yang perlu, apa yang penting. Kami ataupun saya, mungkin Pak Dirwan rasanya kita cuma mampu mengadakan bahan, menunjukkan bahan dalam bentuk catatan, dalam bentuk buku, dalam bentuk portal dan yang lain-lain. Dan semuanya itu terpulanglah untuk menilai, untuk menggunakan bagaimana, sebab kepimpinan itu sudah ada. Sebab yang pertama, adat yang sebenar-benar adat yang diadatkan, adat yang teradat, adat istiadat. Adat yang teradat maknanya pemimpin itu boleh menggerakkan benda itu bagaimana dan macam mana. Kita cuma boleh mencadangkan, menunjukkan, memaparkan. Nak gerakkan itu terpulang bagaimana dan macam mana. Jadi terima kasih banyak-banyak dengan perbincangan ini, dan saya harap perbincangan ini bukanlah kali yang terakhir. Mungkin ada perbincangan yang lebih lanjut lagi selepas ini. Bukan dengan saya saja, mungkin ada ramai lagi tokoh-tokoh yang lain. Sekian. Mudah-mudahan. Okey. Kalau begitu, saya juga yang sebagai moderator, saya juga mengucapkan berbanyak terima kasih. Yang pertama tentunya kepada kawan-kawan dan rakan-rakan yang sudah daripada Perpustakaan Atma yang sudah menyiapkan acara ini. Dan memang daripada awal sebelum itu
ketika berjumpa dengan Datuk Rosli, kita akan buat perbincangan ini santai. Jadi walaupun saya sebagai moderator, tapi beliau mengatakan Pak Juan juga harus menyampaikan pandangan-pandangannya ya dari Minangkabau sebelah sana. Jadi kalau di sana kita panggil otalapau namanya. Perbincangan di kedai kopi, kan? Tapi ada isinya. Mudah-mudahan kawan-kawan sama ada di Malaysia ataupun di Indonesia sana mendapatkan sedikit maklumat atau manfaat dari acara ini. Dan sekali lagi saya mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Atma, kepada perpustakaan, kemudian juga untuk kehadiran Datuk Rosli yang bersedia hadir dalam acara ini. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini, kalau baik datangnya dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak baik tentu dari kita, diri kita masing-masing. Kita tidak akan terlepas dari masalah salah dan khilaf. Untuk itu sekali lagi saya akhiri dengan terima kasih dan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wala